Este hombre es un verdadero genio y acaba de revelar el error que casi todos cometemos al poner tornillos. Arranca su video mostrando lo que no se debe hacer. Mete la cápsula directo en el agujero, le da con el martillo y claro, todo queda mal. Pero espera, porque ahora viene el truco que te va a cambiar la vida. Coloca el tornillo dentro de la cápsula, lo posiciona en el agujero con precisión y repite eso con todos. Después, en vez de golpear a lo loco, los clava con cuidado, justo hasta que la cabeza toca la madera. Y aquí viene el toque maestro. Con un desarmador, los aprieta hasta el fondo, sin dañar nada. Así sí se trabaja. Señor, usted merece una ovación.